Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иреиҳау амилициа ашкол аҟны агәырӷьаратә усмҩаԥгатә мҩаԥган. Зҵара-ҵара қәҿиарала ихзыркәшаз акурсантцәа иҷыдоу ахьӡқәа ранашьан алеитенант еиҵби амилициа леитенанти. Равняйсь! Смирно! Товарищ министр внутренних дел, личный состав Высшей школы милиции для присвоения званий выпускникам построен. Докладывает начальник Высшей школы милиции подполковник Базильский. Здравствуйте, товарищи курсанты! Здравия желаем, товарищ министр! Поздравляю вас с окончанием учебного процесса. Ура! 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 Аныҳәатә ҭагылазаашьа аҟны раԥхьатәи афицартә погонқәа аҿар иранашьеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут. Ас еиԥш апогонқәа ранашьара аҭоуба ашьҭаҵара иаҩызоуп, ахааназгьы ихашҭра амам. Дарбанызаалак афицер имаҵзура раԥхьатәи амш инаркны иуалԥшьоуп ауаажәларратә леишәа ахьчара, аҳәынҭқарра аҟны ацәгьарақәа рыԥырҟәаара, избанзар, амилициа маҵзура ари баша иалху занааҭым, ари аԥсҭазаара зегь ҵакыс иамоу маҵзуроуп. Аушьҭымҭацәа рахь Роберт Киут ихы нарханы иҳәеит, дара шракәу Аԥсны амилициа уаҵәтәи амш ԥеиԥшыс иамоу, дара шракәу изҭакԥхықәроу азакәанреи азин леишәеи ҳтәылаҿы ашьақәыргылара. Ирзеиӷьеишьеит рмаҵзураҿы ақәҿиарақәа, рыԥсҭазааратә хәҭақәа рынагӡара. Арҵаҩцәа, аҭаацәа убасгьы иҵагылаз аҿар русураҿы ақәҿиарақәеи ахатәы ԥсҭазаараҿы аманшәалареи аҭынчреи аҭышәынтәалареи рзеиӷьеишьеит. Афицарцәа аҿарацәа Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҵаратә центр адипломқәа зауз аҵыхәтәантәи аушьҭымҭацәоуп. Иахьатәи арҵаратә центр аҟны аус ауеит аминистрра иреиҳау ашкол амилициа. Уахь ирыдыркыло абитуриентцәа латәаратәи аформала ԥшьышықәса аҵара рҵоит. Рҵаратә ҵара ахәаԥса аҳәынҭқарра иашәоит. Агәырӷьаратә хәҭа анаҩс аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут ахылаԥшырҭа арҵаратә усбарҭа аусура аиҿкаара азҵаарақәа ирызкыз аилацәажәара мҩаԥигеит. Аилацәажәара иалахәын аминистр ихаҭыԥуаҩ Беслан Чкадуа, ааӡаратә усуразы аусбарҭа аиҳабы полковник Стерлигов, аминистр акадрқәа рзы аусбарҭа аиҳабы Алиас Шьынқәба. Иреиҳау ашкол амилициа аиҳабы Игорь Базильски аминистр аиҳабы изеиҭеиҳәеит акурсантцәа рҵара-ҵаразы ихадоу ахырхарҭақәа ртәы, дазааҭгылеит урҭ рпрактика хысшьа шымҩаԥысуа. Роберт Киут арҵаратә процесс аҟны хзыжәзышьҭра зҭаху атәы иҳәеит, убри аан иазгәеиҭеит ара аус зуа арҵаратә еилазаара рзанааҭдырра ҳаракы. Аԥсны афырхаҵа Смыр Витали Ҳазараҭ-иԥа ихьӡ зху Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иреиҳау амилициа ашкол аԥҵан 1998 шықәса рзы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҵаратә центр абазаҟны. Раԥхьа иара абжьаратәи аҵарадырра иахьроуз ҷыдалатәи амилициа ашкол ҳәа акәын ишаԥҵаз. Иахьа акәзар, аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа русзуҩцәа ахьеиҵарааӡо, аиҭазыҟаҵара ахысра, рдыррақәа реизырҳара ахьрылшо арҵаратә центруп.